the cough syrup tragedy continues to grip India, with the death toll now rising, in fact, to 20. Let's get you more details on that. Now, an unthinkable tragedy has struck Madhya Pradesh. 20 children have died after consuming a cough syrup called Coldrip, found to contain 48.6% diethylene glycol, a substance far beyond any safe limit. Now, the Tamil Nadu manufacturing unit behind this very syrup had operated under deplorable conditions for years, with over 350 serious violations uncovered by the CDSCO. In fact, the factory has now been sealed. Show cause notices have been issued and criminal proceedings are being considered at this point. आरोपी कंपनी जो दवाई बनाने वाली कोल्ड ड्रिंक बनाने वाली कंपनी है, उसके ओनर को गिरफ्तार करने के लिए छिंदवाड़ा से पुलिस की टीम चेन्नई और कांचीपुरम पहुंच चुकी है और कड़ी से कड़ी कार्रवाई की जा रही है. Now, state governments including Madhya Pradesh, Kerala, Punjab, Tamil Nadu, Uttar Pradesh and Jharkhand all have banned Coldrip. The Telangana Drugs Control Administration has also issued an advisory urging the public to immediately stop using two cough syrups known as Relife and Respresh TR. Now, central authorities are also being pressed to coordinate a comprehensive response here. Even the World Health Organization is asking whether these contaminated syrups were exported or not. Now, as outrage grows over the Coldrip cough syrup tragedy, the Federation of All India Medical Associations has stepped in, demanding justice and accountability. In fact, the organization has formally written to Union Health Minister JP Nadda asking for an immediate investigation in the case. A News 9 Investigate probe lays bare a crumbling system. 75 inspectors oversee 30,000 medical shops across Madhya Pradesh. In Bhopal alone, 5 inspectors manage 2,500 shops. Now, testing taking months as labs are understaffed and outdated. 6,000 samples remain untested. Mobile testing vans lie rusting. The blame is being tossed around and Madhya Pradesh officials point to Tamil Nadu and Gujarat, though the blame game won't revive lost lives. प्रदेश के अलग अलग जिलों में अब तक 21 मासूम बच्चों की मौत जहरीले सिरप के कारण हो चुकी है. टीवी 9 इस पूरे मामले पर बड़ी ही बारीकी से पड़ताल कर रहा है कि आखिरकार चूक कहां हुई है, दोषी कौन है. अब ये तस्वीर आपको हम ड्रग एंड फूड डिपार्टमेंट एरिया की दिखा रहे हैं. उनके दफ्तर में ही एक तरह से ये गाड़ियां रखी हुई है. इनकी स्थिति आप देख लीजिए. ये मध्य प्रदेश के फूड एंड ड्रग डिपार्टमेंट का हाल है. सड़ रही हैं ये गाड़ियां, आप तस्वीरें देख लीजिए. और इसको लेकर जब हमने अधिकारियों से सवाल किया तो जवाब हमें मिला कि ये तो सिर्फ फूड डिपार्टमेंट की गाड़ियां हैं. ये देख रहे हैं आप कि फूड डिपार्टमेंट की गाड़ियां हैं और कंडम हो चुकी है. मगर यहाँ पर झूठ साफ साफ पकड़ा जा चुका है. इस पर स्पष्ट तौर पर लिखा है कि फूड एंड ड्रग्स डिपार्टमेंट. अब ऐसी ही एक और दूसरी गाड़ी भी आपको दिखा देते हैं, चूँकि ये बात अधिकारी भी मान रहे हैं कि हमारे पास पर्याप्त स्टाफ नहीं है. ये बात अधिकारी मान रहे हैं. और ये दूसरी गाड़ी भी देख लीजिए. और सबसे बड़ी बात, 6000 ऐसे सैंपल हैं जिनकी जांच रिपोर्ट आना बाकी है. और जो हमें जानकारी मिली है उसके मुताबिक तो तकरीबन 1 वर्ष लगेगा इन जांच की रिपोर्ट आने में. अब ये दूसरी गाड़ी भी आप देख लीजिए. इस पर भी सीधे सीधे लिखा है ये चलित परीक्षण प्रयोगशाला है. अब हमने तो भोपाल में कहीं और जाते हुए नहीं देखी. ये इस पर लिखा हुआ है राजकीय खाद्य प्रशिक्षण प्रयोगशाला. ये भी एक तरह से सड़ रही है. तो स्थिति काफ़ी दयनीय है. इन डिपार्टमेंट्स की जांच पड़ताल जारी है. अभी जो सैंपल लिए गए थे उसमें से 3 की रिपोर्ट एक तरह से नेगेटिव आई है, बाकी को अप्रूव किया गया है. मगर सबसे बड़ा सवाल यही है कि आखिरकार 21 बच्चों की मौत का दोषी कौन.